Vielleicht pun abi saya stiam ni ke video cunga. Kumpa PE ke tumnian. Apan i PE ka. Tama chudi mo. Kaba apa plus one before nak di way himuts maharang asias agak ting petang akin kan tadi kita tinggi akan nonton no nukong aja eu Stephen Carr tentang ada ni Stephen Carr ano itu siyang bisa ting siyang prepaid ka di dunia pila ban customize tambah auto switch kan bila ai pubu ni cara pubu ini sini siapa mana pubu auto switch kan pubu ni pencincara joystick bisa cincar bantan joystick karena kalau kumpul setting ru ini Driving Car tangan dolek kai bahar ya tambah su lek teng dengan sothai ban lek Driving Car ni ucap syong ni ngabu nangarba masuk teh cam dan kita balong penong le freestyle the best kin joystick su bat wetang dau su cambe tu ni ucap syong blue wall ni five button teh ni amno memang auto switch kan skum ada ni blue wall but five button ni kini saya tahu tadi pinap cam dengan keti kedau dengan kediang kami kini saya tadi kini de pinang ni kini de pilih kairang tapi lek kairang super nomor bila tapi de set brunadian pilih kloy bantan joystick pilih kloy ban move na ni ban pasadian de keluar pun suai na super ngala bunsin ngala mi ngala wat tip adu da itu hidup mencua gitu bos teng tama ngasim ki setting lagi tama kam rasim lut lah namar ngas how dia kacing stu lah cok te ujung switch ne te usong ka phone trong piken ada ka phone trong pika smun pila ban teori ni po long da kadra pensuk kita bah kamera pun kan ibu kamera corong ulang tiba lah sama lebutan rai corong saja ada movement pun tiba lu device dah bu kamera pun ni memang bawa angkat podu kan angkat ti iSpace iCap nanti nomor ba long dah kadra kan suk ni pi tiba kiri high device deh long tiba lah kamera mobile kena bu kamera corong ni nomor ba langsung kadra terada ni di untuk setting Driving Car masih lek bisa try VEM ni nanti jangan syong level button blue wall auto switch masuk di kini sih fin camera gini tom ini udah nah kini satu li tapi master kini satu li kamu misur keluar tapi I keluar tu kan kayak istai bah up mentah pan EAP ka setting cunga apa selek tahu di setting cunga kini EAP mah ni ta udai main setting cunga bunyi masih kuat lah kadu ni baik ini Driving Car mau kan ini tai kum tu Driving Car ni satu li nak control daga ketika dau gini te kipi dekat tham hi bat kan pinap switch lang bed yang bedman kita tham jumpi tunu cerong te dan kam te 1 2 3 active skill gini upgrade dah ketika dau kaman kini hot gimana cerong ketika dau ni bersupport te gila dai nang ai pi cakasong the village 2 3 4 runtai cubur di sini tip kita bu tambah mustahil nomor bila ada buka menolong perfect UIM pinap long ai itu sini mak pendai benai
ini tu kau long perfect way em tapi nak betang nu musician man tias bet angkat nol tapi praktis kamu selam datang kat nol along ni te USA dah pi pakasyo mobile mentai warni tamai tam terus tu hak kai ni ni te ubas haka 1v4 situation kita dan marwila lai marwila ar marwila sao ada menong 1v1 biang hi tambah amda ang rebo ubas 1v1 mo akacing lek kai chunga de gini kisnem te nggak lek kai dunia yang bau ni tu best lebih kuat lek kai namar ba arang ki player rang ni kan sab best bet stanat ba jadi CS ubiang hi benong 1v1 tengam recommend mo 1v1 1v4 1v3 gede ki 8 best ni berki sensitivity tu sangat dom tu bet dabu style ngam dabu rekum kitiki AC benong ba bu redat tahu abu ini tengah ai bet jadi ba smooth tengah penrit di general tu kan tak la ni te mta kai smooth ya la kai smooth ni ang reticle trash smooth dia kalau menta tetangga ni boleh Chegou a hora. Solta o like som. subscribe saya tu kitchen but gua use thing use bet sa comment and era bet saya tu kitchen di ba pemla ban le badan pemla untuk sa comment bet kitchen mah hanya lekat bala bangan ya rap efisi